Петрукасси Мӑрат, Камаш, Чӑрӑшкас Мӑрат – Вӑрнар районӗнчи ҫак виҫӗ ялтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 186 тухса кайнӑ. Никам та манӑҫмасть, нимӗн те асран тухмасть. Ҫакна тӗпе хурсах кунта астӑвӑм сачӗ ҫӗкленӗ. Манӑҫса пыраҫҫӗ хӑш-пӗр япаласем уже. Ҫавна манас мар тесе ялти ҫынсемпе калаҫса, совет туса шутларӑмӑр ҫавӑн пек тӑвас тесе. Ара, кам вӑрҫӑран килнӗ, кам вӑрҫӑран килменнисен ячӗпе Аллея славы сад памяти тӑвас тесе шутларӑмӑр. Унта укҫа пуҫтартӑмӑр, 48 пин те 500 тенкӗ вӑл ҫитмер. Вара тепӗр 42 пинне спонсорсем, юлташсем нумай пулӑшрӗҫ. Ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен кунта ӗҫсем пуҫланнӑ. Картасем тытнӑ. Ун хыҫҫӑнах ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 200 ытларах чӑрӑш тата кедр лартнӑ. 76 ҫул каялла пуҫланнӑ вӑрҫӑ алӑкран шаккаман ҫурт хӑварман. Аслашшӗ-асламӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, ашшӗ-амӑшӗ, пиччӗш-аппӑшӗ. Тӑхланлӑ ҫумӑр айне лекнисем, тылра вӑй хунисем яланах асра. Дедушка ман пулнӑ участник, инвалид Великой Отечественной войны. Вӑл Эстонинче пулнӑ чухне ранени пулнӑ ун право урине, и вӑл лекнӗ госпитале. Госпитальре тухнӑ вӑл уже вӑрҫӑ пӗтсен. Ун ҫинчен пӗлтерес килет пурне те, манас килмест ун ҫинчен. Вӑл вилнӗ пирӗн 2015 ҫулта. Виҫӗ уйӑх пурӑнса ҫитермерӗ 95 ҫулччен. Паянхи кун та ачасене те каласа кӑтартатпӑр. Ачасем пирӗн шкулта, садиксенче вӗсен ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫакӑнта та килнӗ пӗр Чӑрӑшкас Мӑрата вӗсен ятне кӑларма, чтобы вӗсен ячӗ пӗрмаях пултӑр, пӗлччӗр пурте, манас килмест. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вара йывӑҫсем патӗнче ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ кашни ҫыннӑн ятне кӑтартакан хӑма вырнаҫтарчӗҫ. Вилӗмсӗр полк строя тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Нихӑҫан сӳнми ҫулӑм, кӗрен гвоздикӑсем, Георги хӑйӑвӗ – ҫакӑ пӗтӗмпех Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн паллисем. Паянхи ӑру вӑрҫӑ паттӑрӗсене манманнине ҫирӗплетсе Ҫӗнӗ Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсем нихӑҫан сӳнми ҫулӑм умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Паттӑрсене сума суса пуҫ тайма Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та пулчӗ кунта. Хыҫҫӑнах вӑл вырӑнти ытти тӳре-шарапа Комсомольски урамӗнчи 16-мӗш ҫуртра пурӑнакан вӑрҫӑ ветеранне саламлама ҫитрӗ. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. 1927 ҫулта кун ҫути курнӑ Николай Плетнев 17 ҫулта чухне хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑ. Малтанах танкист Ленинграда ирӗке кӑларма хутшӑннӑ, унтан 20-мӗш артиллери зенит полкӗнче телефонистра тӑрӑшнӑ. Япони вӑрҫинче тӑшманпа ҫапӑҫнишӗн медале тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен те сакӑр ҫула яхӑн хӗсметре тӑнӑ. Тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ пулин те Николай Плетнев хӑйне лайӑх туять. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫакӑн пек пысӑк йышпа килсе саламласса кӗтмен те тет. Хам пурӑнакан ҫурт умне килсе уяв туса пани ҫав тери кӑмӑллӑ тесе хушса хурать. Ветеранпа пӗрле таврари ҫуртра пурӑнакансем те концертпа парад пӑхса савӑнчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа уяв умӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта улмуҫҫи садне ҫӗклерӗҫ. Пӗрисем ҫамрӑк улмуҫҫисене лартрӗҫ пулсан, теприсем шӑварса тӑчӗҫ. Палми йывӑҫҫисем хамӑр республикӑран, вӗсем пурте районированный, Патӑрьел плодопитомникӗнчен. Вӗсем хӑшӗ-пӗрисем иккӗмӗш ҫул пама пултарӗҫ хӑйсем панулмине, хӑшӗ-пӗрисем виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ҫулсенче пама пултарӗҫ. Кунта ведь лартса хӑварнипе кӑна мар, тата сыхласа хӑвармалла, тӑрӑшмалла вӗсене. Чӑваш Енри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен канашӗн председателӗ Александр Самылкин улмуҫҫисене чи кирли тӗрӗс лартма пӗлмелле терӗ. Паллах, тӗпне лайӑх кӑпкалатмалла. Тислӗк или ҫӗрне тислӗк пулсан пӗрле хутӑштарса лартсан лайӑх. И шӑварма йӗри-тавра пӑртак шӑтӑк пек хӑвармалла шыв айккалла юхса ан кайтӑр. Ну, вӑхӑтран вӑхӑта тӗрлӗ чир-чиртен пӑхса тӑмалла. Ҫак паян паллӑ кун лартсан ҫак йывӑҫсем пурӑна киле ҫимӗҫ парсан эп мӑнуксене илсе килсе кӑтартап ҫак вӑхӑтра эп кунта йывӑҫ лартрӑм тесе. И Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн тесе. Йывӑҫ лартни сӑваплӑ ӗҫ теҫҫӗ халӑхра. Паян лартнӑ 76 ҫамрӑк улмуҫҫи тепӗр темиҫе ҫултан эшӗрсе тавралӑха илем кӳрӗ, иртен-ҫӳрене хӑй ҫимӗҫӗпе савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Хисеплӗ Анна Титовна, сире 1941-1945 ҫулсенчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 76 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн республикӑри пур ветеран патне те Чӑваш Ен ертӳҫи ячӗпе салам ҫырӑвӗ ҫитереҫҫӗ: ӑшӑ плед, пыл, шӑрттан, кӗнеке. Социаллӑ ӗҫченрен асӑнмалӑх парне илекенсен йышне 98 ҫулти Анна Иванова та кӗрет. Паянхи куна Шупашкарта 1900 ветеран пурӑнать. Вӗсенчен 143 ветеран фронтовик. Паянхи куна эпир почти пурин патне те ҫитме тӑрӑшнӑ. Анна Титовна Канаш районӗнчи Вӑрман Енӗш ялӗнче ҫуралнӑ. 1942 ҫулта связистсен курсне вӗренсе пӗтерсен иккӗмӗш Прибалтика фронтне лекет. Хӗрарӑмсен 32-мӗш батальонӗнче пулнӑскер сывлӑш сӑнавӗн связисчӗн мӗн тумаллине ӗнерхи пекех астӑвать. Силуэты самолетов пӗлес пать. Унта пирӗн самолет анчах мар, английский, французский. Ҫав самолетсене сывлӑшра бинокльпе пӑхсах паллас пать. И вӗсен мӗне калас пать, миҫе километр вӗҫме пултарать, мӗн ҫӳллӗш хӑпарма пултарать, мӗн чул вооружени тыеҫ вӗсем. Вара эпир ҫавна веҫех аэродрома пӗтеретпӗр, аэродромра унта встречной истребительсем хӑпараҫҫӗ хамӑн. Вара ҫавсампала истребительсене пулӑшса эпир связьпе обеспечить туса пурӑнтӑмӑр. Вӑрҫӑ асапӗсене Анна Титовна хӑйӗн 5 ачине, 9 мӑнукне те каласа панӑ. Мӑнукӗсем 12 ачи те унпа мухтанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Павел Иритков. Сӑр чикки, асра тыт, пӗл, ан ман. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн ҫӗнӗ концерчӗпе паллаштарчӗ. Ӑна лартма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Олег Николаев сцена ҫинчен палӑртнӑ тӑрӑх ку концерт Сӑр тата Хусан чиккисем пирки хатӗрленӗ хайлавсен ярӑмне тӑсать. Ку вара пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Асра тытни пире вӑй парать. Вӑй вара малалла талпӑнма, аталанма пулӑшать, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Юрпа ташӑ ансамблӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пытармасть, ку концерт ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Кунта ӗнтӗ нумай театр уйрӑмӗпе ҫыхӑнса тӑвас терӗмӗр. Сценарине те ҫыртӑмӑр. Тӗп сӑнарсем пирӗн кунта ӗнтӗ чӑваш хӗрарӑмӗн, виҫӗ хӗрарӑмӑн сӑнӗсен пурнӑҫӗ, вӗсен кун-ҫулӗ, вӗсем мӗнле ҫав вӑхӑта ирттерни ҫинчен, йывӑрлӑхсене мӗнле ҫӗнтерни ҫинчен. Аса илӳсем, архив материалӗсем, ҫырусем ҫакӑ хайлав никӗсӗ. Юрӑ-кӗвӗ вара вӗсене чунлӑрах, витӗмлӗрех тума пулӑшать. Сӑмах май, кунта 30-мӗш-40-мӗш ҫулсенчи музыка хайлавӗсем те, ятарласа концерт валли ҫырнисем те пур. Вӗсене Андрей Галкинпа Юрий Григорьев композиторсем пуҫтарса илемлетнӗ. Балет ташшисемпе хор юррисем килӗшӳллӗ те шайлашуллӑ ӳкерчӗк тӑваҫҫӗ. Вун-вун ҫын ӗҫне Юрий Капустин режиссер ҫыхӑнтарма пултарнӑ. Премьерӑна килнӗ шкулсене «Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем» кӗнеке парнелерӗҫ. Унта чикӗ тума хутшӑннӑ 87 ҫын аса илӗвӗ вырӑн тупнӑ. Вӗсене Шупашкарти шкул ачисем районсене экспедицисем йӗркелесе архивсенче ларса пуҫтарнӑ. Республикӑри кашни шкула ҫитерес тӗллевпе Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Николай Николаев тата Юрий Попов хушма тираж пичетлеме пулӑшнӑ. Малалла Сӑр чикки, асра тыт, пӗл, ан ман концерта республикӑра пурӑнакансем те хак пама пултарӗҫ. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ кашни района ҫитме палӑртать. Пирӗн эфирта вара ӑна ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче 14 сехетре курма пултаратӑр. В центре района, в здании школы бревенчатой, где только что аттестат получила она. Пирӗн ӗҫтеш Максим Попов Ставрополь хулинче иртекен юрӑ конкурсне парӑнтарнӑ. «Салтак конверчӗ» фестиваль 1993 ҫултанпа Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн иртет. Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан патриотла юрӑсем шӑрантаракансем хутшӑнаҫҫӗ унта. Конкурсантсен малтан онлайн-тупӑшура финала тухмалла пулнӑ. Унта 24 солиста тата пултарулӑх ушкӑнне суйласа илнӗ. Максим Попов сцена ҫине хӑй ҫырнӑ «Сӑр чикки» юрӑпа тухнӑ. Артистсене Раҫҫей халӑх артисчӗ Лев Лещенко ертсе пыракан жюри пахаланӑ. Жюрире ҫавӑн пекех Раҫҫей халӑх артисчӗ Мария Аронова, Ольга Кормухина юрӑҫ пулнӑ. Вӗсем пӗр саслӑ пулса конкурсӑн гран-прине вокалистсен хушшинче шӑпах Максим Попова пама йышӑннӑ.